Well, mi no sa kiko ta pone riba su Facebook, so mi no ta sigui su Facebook, pero pa loke ta trata e proyecto di agricultura moderno, esaki ta e Agri Innovation Park. E proyecto aki ta un proyecto cu nos a desaroya, ya, den gobierno y nos a pidi e tempo ya, a pidi asistencia di Hulanda pa yuda nos cu e parti tecnico y un instituto di conocimiento di agricultura cu ta traha rond di mundo, un grupo yama Priva, un grupo na Hulanda, cu ta aconseha paisnan rond di mundo con pa haci agricultura moderno, innovativo, a traha e prome, pa pone conseho pa nos y a indica cu e proyecto aki por trece hopi placa di economia, mas o menos 3 miyon florin adicional y mas o menos 600 cupo di trabou. Y pero nos mester implementa di forma profesional y e conseho nan ta ora pa busca, por ehempel, loke nan ta yama un economische haalbaarheidsstudie, dus un feasibility study y tambe traha un diseño tecnico di con e parke mester mustra, dus ki tipo di tecnologia bo ta usa, ki tipo di pomp, ki tipo di temperatura, ki tipo di greenhouses. Y Hulanda a pone disponibel un experto pa yuda nos cu e proyecto ey y recientemente nos a haci un destaho publico internacional, caminda cu partidonan hulandes, israeli, local, diferente hende por a participa y un comision cu ta consisti di caso aki di experto hulandes, economische zaken, Santa Rosa, a forma e comision cu evalua e oferta y nos a haya den careda di un 5 pa 20 oferta, tropa di diferente empresanan internacional tambe y e miho ta ta AAB, cu ta un empresa hulandes cu ta traha e tipo di, ja, di infrastructura aki rond di mundo. Dus nan tin un lista di paisnan cu nan a traha greenhouses, proyectonan di agricultura moderno, innovativo y e comision a recomenda ora pa, ja, otorga e contract pa haci feasibility study y e technical design di e parke cu e empresa aki. Hulanda ta financia tur cos, dus tur e fondonan ta bin di Hulanda pa paga nan. Y ora cu esaki ta cla, nos por ta den un posicion pa tuma un decision si ta bay construi e parke aki. Y ja, tin un cos cu mi menciona ta cu ja, no kier señor Maduro como ex-minister di Finanzas ta suppose sa cu e proyectonan aki bo tin cu haci nan basa riba ley di contabilidad, bo tin cu sigui bo aanbestedingsregels, nou, bo no por yega duna cualkier partido, dus bo tin cu duna tur hende e chance pa participa, bo tin cu publica di forma transparente, mescos cu nos a haci pa arquitecto pa Wilhelminastraat di forma transparente, y nos a haci esey. Anto ora bo ta kies basa riba un sistema di puntuacion e miho partido. Y ta cierto locual cu nos a haci, nos bo ta coy prijs, experiencia, efectividad, etc. Bo ta pone esey, bo ta kies ora e miho partido, esaki ta e miho partido, cu a duna nos e miho prijs pa e miho resultado. Dus mi ta kere esey ta algo nos a haci den tur transparencia y mi ta kere un bunita proyecto cu idea ta cu nos agricultornan local por ta activo den e parke aki. Esaki ta un parke cu nos ta pa stimula un sector economico nobo, cu ta agricultura moderno, caminda cu nos hendenan ta haya e chance pa participa den esaki cu training, cu ayudo y cu nan por tin nan mes negoshi den agricultura moderno, asina limitando importacion di producto, dus di fruta cu berdura, tambe dunando oportunidad, por ehempel, na nos hobennan cu kier participa den esaki. Y ja, mi ta kere un bunita proyecto pa realmente traha un pilar economico nobo y manera mi a menciona, esaki nos ta haciendo den colaboracion cu Santa Rosa, Departamento Economico y tambe, den caso aki cu Hulanda, den cuadro di landspakket.